Ibai All India Radio Kohima, mapang 5:45 nung aosung tenzüker. Tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger Temjisong Laimsong. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir. Linük nung, nüburtem tenzüktsü atema Deputy Commissionertem aser Superintendent of Policetem ya, mapa tematiba jenjang nung inyakertem lir ta Chief Minister Neiphiu Rio-i ashi. Housing and Mechanical PWD Minister Tongpang Ozukum-i doctortem ya Tsüngrem mesüka inyakertemji lir ta metetdaktsü aser African Swine Fever, ASF wara Kohima aser Dimapur districttem nung putetba Animal Husbandry and Veterinary Services temi metetdaktsür. Osang tapensa. Linük aser estatetem tenzüktsü aser state sorkar koba jenjang sayutsü atema Deputy Commissionertem aser Superintendent of Policetem ya tongtibang teinyaktsü mapatem nung noktaka inyakertemji lir ta yashi nungi tenzüka anogo ana atema Kohima nung Deputy Commissionertem senden akaba lapoktsüa jembidang Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio-i shia liasü. Deputy Commissionertem ya district ka yimsüsüba jenjang nung tekolak asünung, ozüngtem aser teinyaktsü shitak amshitsüla, sorkar sentong shitak mapa küma inyaktsüla, terenlok mapatem inyakba nung sorkar nükla atalokdaktsütsüla aser teinyakbatem ajak nüburtemi angutsü metettsüsa inyaktsüla ta Chief Minister-i sa shisem. Yimsüsürtem aser policetem district ka nung külemi teka amteper angatetba inyak nungang district kaji yimjung, tesünep aser anisüngzük nung litettsü ta Chief Minister-i sa ayongzük. Deputy Commissioner kaji telemtetba tajung yakta lemteta inyakba, case balala ozüng agi melaba ama ochishia obendang agütsüba nung mungin asütsüla ta pai sa ashi. Chief Minister-i Deputy Commissionertem dang sorkar alitem atema tekaratiba nung patta yanglua renemtsü asoshia metetdaktsü, koba teyari ajanga tarutsü nung ali mangatetep maparen malitsü ta pai sa shia liasü. Ano Deputy Commissioner kati pei district nung District Disaster Management Authority den angatetba tang tsüngluruwa teinyaktsütem renema alitsü ano iba den külemi tribal hohotem den, arogoburtem den, CSOtem aser lokti lenirtem den angatetba district ka tejakleni aotsü inyaktsü asoshia pai sa tajungshiba ashi. Nagaland State nunga yashi National Doctors Day lendek rangben tekülemi munguogo. Kasa sentong Health and Family Welfare Department Directorate iba nung alidang Ayushman Bharat PMJAY kübok inyaker doctortem tajungtiba parnok 10 tashi nem Housing and Mechanical PWD Minister Tongpang Ozukum-i sempet agüja liasü. Minister-i doctortem ya Tsüngrem mesüka lir aser COVID wara mapang parnoki kanga agi tali merawa mapatem meranga inyakba metetjimadang lir ta tenüngsang agüja pelaba shisem. India nung sorkari nübur ajangzüktsü atema lenmang aisi inyakogo dagi aser iba Ayushman Bharat sentong ya tongtibangtiba ka lir ta minister-i sa shisem. Anungji iba maparen tarutsü nung makmakshi makmeli tajungtiba nung inyaka otettsü atema nüburtem nem tali junga angatetdaktsütsü tesayuba alitsüla ta pai sa tajungshiba shia liasü. Ano taoba Assembly Centre nung Chief Minister-i Health Insurance maparen inyaka aotsü metetdaktsüba ajanga state nung lenmang ayi sülen temang anema alitsü teyari angutsü ta pai sa ashi aser Nagaland Medical Council President Dr. Joyce Angami COVID-19 wara aruba ajanga doctortem ya koda tongtibangtiba shi lir ibaji nüburtem ajaki kanga dang junga angatetji mogo ta ashi aser doctortem shirnoki COVID wara mapang pei taküm tela agüja mapatem meranga inyak aser parnok taküma bendanga agütsüogo, parnok munungra bilemtepba aser parnok dang pelaba otema shia liasü. Ayushman Bharat yagi kibong 2,33,000 state nung teyari agütsütettsü aser 81,000 census ajanga iba ya meteter aser tang tashi teyari sen crore 34 jenjang agütsüogo ta Health and Family Welfare Secretary Asangla Yimti ashi. Guwahati NERDDL nung RT-PCR tendanger putetba agi African Swine Fever, ASF ya Kohima District kübok Merima, Viswema aser Tselaki yimtsüngtem aser Unity Colony, Purana Bazar, Bamun Pukhuri Colony Dimapur item tesemtem nung wara lir ta pututogo ta Animal Husbandry and Veterinary Services ajanga metetdaktsüogo. Wara aliba putetba ya ak tasütem tendanga inyakba ajanga putetbaji lir aser state nung ASF wara yagi tang tashi nung district tenet nung putetbaji lir ta department-isa metetdaktsü. Wara putetba ya yimtsüngtem mesüra kiyongtem nung, ak farm mesüra ak kitem kanga junga merükmujua ayutsü aser nüburtem ajaki tanga tesem mashi mashi memetetbatem nungi akshi alia machitsü atema tekümdangtsü metetdaktsür. Ano ak tasübatem ajak department nung inyakertem teyari agia ali kanga dang junga arogoa tur aser mozü tinoktsütem ajak inokrang aremtsü asoshia tetuyuba temetettsü agütsür. Item tinyaktsütem tali metettsü atema pei district nung Chief Veterinary Office mesüra anasatiba veterinary centre den tongtepratep aser asüngdangi agütsü asoshia sentong nungsa osang metetdaktsü. July 10, 17, 24 aser 31. Item anogotem nung Chapro Bamboo Hall aser restaurant nungi Zubza Police Station tsüngda mapang 12 ako nungi nikongdang 4 ako tashi mesenzütsü asoshi Deputy Commissioner Kohima Janava C.A. yashik metetdaktsüogo. Item agüja aliba anogo aser mapangtem nung lenmang major bridge kilometer 135 aser 245, ano minor bridge tem 165, iba den 158 aser Dimapur to Kohima lenmang National Highway 39 aser National Highway 29, ano four lane, ano tanga maparentem kecha timtem meli yanglusütettsü aser reprangtettsü atema tekaratiba nung iba tenokdangba agia mapatem inyaka aotsübaji alitsü ta kasa sangdong nungsa metetdaktsübaji alitsü. Iba ya All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki iba kasa osang ya News on Air app aser ano YouTube channel AIR News Kohima item nungi angatettsü akoktsü. Assam Nagaland artsü nung aiben timtem adokba ya tekaratiba nung teti atema telemtetba kati renemteta aruteta inyaktettsü asoshi Central Nagaland Students Association, CNSA aser Ao Students Conference, AKM-i state sorkar nem takangba agütsüogo. Tawa Assam Police aser Assam nungertemi yajangsi yimeri tsünüa alibatem June 27 nü yajangsi nüburtem sentep nung alidang item süngdong lidongtem raksatsüba angashia telok ana yagi June 29 nü lendong atalokba tesem tonga oa reprangdanga item ajak asadanga agiogo aser parnoki tsünüba süngdong lidongtem aser süngjang lijangtemji yajangsi yimeri parnok li nung shitak dang tsünübatemji lir ta sangdong ka nung metetdaktsü. Assam nungeri süngulu ayimba item ya yajang nunger nem tax ta agüja ayimer ta CNSA aser AKM-i kasa sangdong nung metetdaktsübaji alitsü. Anungji Assam sorkari raksatsübatem atema yajangsi nem temenok agütsütsüla aser policetem shirnoki iba tashi yim maparen nung tena inyakogo parnokji temerenshi talang agütsütsüla ta takangba agütsü. Nagaland sorkari artsü mangatetep aliba atema arogoa mebilemer anungji yimeri parnok dang ajungba mapa inyaktsü ta telok ana yagi sa metetdaktsü aser lendong tulu madokdang soakari tekaratiba nung telemtetba tajung agitsüla ta parnoki sa shisem. COVID-19 wara mapang peyong, shisashirtem, tazüngertemi listentem aser tanga tangazükbatem shitak mangazüki aruba atema temang kar bushiteba tesayuba alitsü nüngdaker ta Nagaland Board of School Education-i metetdaktsü. Wara mapang peyong tanurtem ang masü saka tesayurtema teinyaktsütem shitak meinyaktetba agi tangazükba tsütsü atsüngzüka aoba asenoki ajaki dang metetogo, akok tashi agi digital ajanga tesayubatem agüja aser tanurtem asoshi tesayubatem jenti dang liaka tanurtemi schooltem nung mowi shibangba ajanga lenmang aisü nung tangazükba tim yim nung mangazükteti aser yamaji tangazüktsü tim mangazüki aruba atema tanurtem atema tebilemtsü khuret lir ta Nagaland Board of School Education-i sa metetdaktsü. Schooltem ajaki pei studenttem mangazük jimi alibatem tesayuba balala nungi talila tesayuba kar lateta inyaktsü tetuyuba agütsür. Tongtibangsa foundational literacy, remedial classes, lesson plan for teachers, activity or assessment, aser children with special needs item nung temulung agüja anepaloba yamala tesayuba tenzüktsüla ta kasa sangdong ajanga sa metetdaktsü. Mezüng Nagaland Corporate Social Responsibility, CSR, Investment and Banking Conclave 2022 Kohima nung July 4 nungi 6 tashi alitsü. Iba conclave nung tongtibang corporatetem aser investortem linüktesem balala nungi Union Finance Minister Nirmala Sitharaman den külemi atentsü. Administrative Heads of Department, AHOD, aser Heads of Department, HOD tem ajak station nung alitsüla aser iba sentong nung atentsü tetuyuba agütsür. Sepak Takraw asayartem, VCE Koso, Nagaland Police nungi aser Akam Tila, aser Sizuveli Tozo, Youth Resource and Sports Department, Nagaland Girls Academy Dimapur, parnok asem, anogo 20-nü Bangkok nung training camp nung atentsü atema Nagaland Sepak Takraw Association-i anepalua yukogo. Parnok asem ya Indian Sepak Takraw Coaching Camp Goa nung ita 4, Asian Games atema training tembanga agiogo aser parnok asem ya iba ita 23-nü nungi 31 tashi, 35-buba Games World Cup Bangkok nung agütsüba aliba nung shilem agia asayatsü aoba jia litsü. Tanü sangtema osang tongtitem ano ken lepshir. Linük nung nüburtem tenzüktsü atema Deputy Commissionertem aser Superintendent of Policetem ya mapa tematiba jenjang nung inyakertemji lir ta Chief Minister Neiphiu Rio ashi. Housing and Mechanical PWD Minister Tongpang Ozukum-i doctortem ya Tsüngrem mesüka inyakertemji lir ta ashi. Aser African Swine Fever, ASF, wara Kohima aser Dimapur districttem nung putetba Animal Husbandry and Veterinary Services temi metetdaktsü. Tanü osang yangi temer tang asenoki Esther aser Akümla parnoki tenüngsang ken atemba angar.